guayna ta World Sunday School Day tuang greetings ti e. Kumna zaucna bam gaymei kaguayna khou Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw diu. Kumna asei hei World Sunday School Day tuang tingmik khou hei opportunity gaymei lana, asei hei aniu guay latkaeng akhatna kaphian chamh khou twm tuang e. Kumna Ephesians chapter 6 tuang verse 4 khou tei aniu kaphian chamh khou, na latpy ruina, Do not provoke your children twmei tuang bangc khou tei kumna kaphian chamh khou, alau nunc ruina latpiu nina e. Alau nunc kapui kapu latpiumei khang mi hei suaihiam e, ringcsuangmei la puni, panty lungsingmei nai e, mi nunc khou hei heikum e twna mpeyna khang aniu dinc e. Tiki asei hei puipu nunc tuang responsibility hei akumhmei tuang thiak khou, aniu puipu akhat swmei hei alau nunc ta akumhmei tuang thiak khou discipline sw bam bo, or alau nunc ta akumhmei tuang thiak khou instruction sw bam bo twmei hei kaphian chamh zauc khou twna heikumna ning e. Ai hei ni alau swna Sunday school swna lungcthaumei ganv khou apui apu ruina meic hu pat khang, Ravguangc tuang lat hei pa khang heikumna nchamlouna mpeyna khang mold sw thaulou e, discipline hei sw thaulou e, khang ni instruction hei mpeyna khang tiilou e. Heikumna mi paan khou ruina asei meic chaeng tang mak sini, meic nunc hu khou heikumna ding ngam mak bammei tuang e twmei hei puipu gaymei tiiloumei Ravguangc ta heikumna thuanc ku e. Khatni puipu kasiamhlouna bammei puipu ta ni Ravguangc zanc khou ruina thuanc kumei neihlamei ndauhpui tuang e. Kumna thowkumhmei puipu, thowkumhmei alau nunc thu kapui kapu khou ruina heikumhmei tuang opportunity gaymei hei laatow makmei alau ni mpeyna nai e. Pu akhat ruina, pu Christianmei pu akhat sw lana, alau nunc ta akumhmei tuang thiak khou, ana nunc ta, kana nunc ta akumhmei tuang thiak khou discipline sw nu, discipline sw nina cho, or akumhmei tuang thiak khou Ravguangc khou instruction tiswlou nina cho twmei hei mpeyna khang taanc palou makmei puipu naina bam e, heikumna howna ni bam e. Mi khou hei akumhmei tuang thiak khou Christian, as a Christian puipu swna, akumhmei tuang thiak khou kasiamh nina cho, or asei hei puipu na nunc ta akumhmei tuang thiak khou kaniw lung tii sulou mak lana, aniu na nunc ta kiu kaniw lung tii sumlou mak lana discipline hei kasiamh nina cho twmei hei kumna asei hei kaphian chamh khou twmei tuang e. Kumna mi khou hei na nunc ta kasiamhmei khou hei pu nunc hei mpeyna khang responsibility daina nai e twmei hei aniu ruina Bible zauc kaimei ganv khou how e. Kumna Deuteronomy chapter 6 tuang verses 6 khou ruina 12 heikumna zauc kai e tw thei aniu kaikhunc akhat sw nimei tuang khou hei Old Testament khou hei nchamlou e. Kumna thowkumhmei tuang community khou thu, thowkumhmei tuang society khou thu, thowkumhmei tuang kaikhunc khou thu ntumei na ti hei lani makmei, or ntumei na le nganvmei na kakhou hei khaklang lana na kakhou na sini heikumna lungcna bammei puipu ni azuh nai e. Mi khou hei akumhna ntumei na nunc, na nunc ti hei Ravguangc ruina suaihiamloumei khou hei complete family khang tiiloumei khou hei akumhna aniu guay kasiamhmei ti hei nchamh rap ramna kasiamh thau nina cho, kaniw ta kaniw lung tii sulou makna akumhmei thiak khou kasiamh thau nina cho twmei hei kumna katina discussion sw zauc khou twna ning e. Kumna pu twna sa kan e tw thei aniu ruina thay e, he is the head of the family. Kamei hei kaikhunc tuang kapy the. Ravguangc ruina, Khrista ruina church akhat tuang kapy swmei kumna pu hei kaikhunc akhat tuang kapy the. Kumna he has the power. Kamei full authority nai e. Kaikhunc akhat ta kamei ruina sinsw khang mi na ti hei ai heikumna zuanclou ni tw the ni heikumna zuanclou nuh e, swluai ni tw puni kakhou ngam nai de. Tiki Bible ruina thu pu akhat tuang role hei akumhna la nina cho twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina church khang sacrifice swlou kamei, church khang nzianlou kamei, talou kamei tuang taanv ta ruina heikumna lian the. Kumna kum mi khou hei zauc kaimei ganv khou pu hei responsibility mpeyna nai e twmei hei aniu ruina how e. Mi na rap makmei pu na rap mak ge. Aniu na nunc khang ganv, aniu na nunc ta kasiamhlou nimei khou hei pu ta na rap mak ge zauc nimei tiki pui hei ni supervisor e twmei hei aniu how e. Kumna pu le pui hei nchamh rap ram mata gu lana na nunc ti hei discipline swlou nina re, Ravguangc khou instruction swlou nina re twmei hei kumna Bible khou zauc e tw the how e. Kamei hei na nunc ta responsibility nchamlou khang responsibility mpeyna nai the. Kumna kamei khou hei knowledge tiilou khang, alau nunc khang knowledge tiilou khang kamei kakhou hei responsibility mpeyna nai the. Mi khou hei akumhmei thiak khou do not provoke your children twna heikumna sa e. Ephesians chapter 6 tuang verse 4 khou tei zauc e tui thei. Heikum e tui thei ru akumhmei tuang thiak khou na nunc ti hei kaniw lung tii sumlou mak lana, kaniw ta kaniw lung puam tii puamlou makna akumhmei tuang thiak khou discipline sw nina cho tu e tui thei. Kaikhunc khou pui khatni pu kanei tuang relationship hei mpeyna daina naina bam e twmei heikumna how e. Kumna aniu ruina zauc kai e tui thei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina alau swna lungc guang kamei tuang example gaymei tei zauc e tui thei aniu how e. Kamei hei kati hei makuan maluan thaumei hei mentally, physically, socially, spiritually kati hei ni heikumna kasiamh thau kan e kapui kapu ruina. Kumna mi na ramh makmei kamei dai thaumei ganv khou katuang wisdom hei ni kage naina kamei hei manseina swna kamei hei ni heikumna day by day hei build sw ku kamei ta how e. Mi khou hei kamei ruina socially khou na, social, society khou na ramh makmei socially kamei dai thaumei na ramh mak ge. Tiki spiritual life hei ni mentally, spiritually, socially kamei hei equal swna heikumna tat gu kamei ta aniu how e. Mi khou hei kati hei kapui kapu ruina Ravguangc tuang favour khou kati hei makuat maluan thaulou kamei tei aniu how e. Kumna mi khou hei aniu ruina akumhna thiak zauc khou cho tu e tui thei, there are four necessary factors to prevent discipline twna heikumna sa e. Kumna one khou heikumna zauc kai e tui thei, the father discipline, pu tuang discipline hei mpeyna kage nai the. Na nunc ta discipline sw khou tui thei, pu nunc tuang discipline hei kaikhunc khou mpeyna kage nai e. Kumna pui tuang supervisor hei ni kage nai the, kaneimei khou. Kathumhmei khou ruina, mothers and the father effectively for each other demonstrated twna heikumna sa e. Kumna pui le pu kanei hei ramh guayna khou hei ncham rap ram ma kanei ruina tat gutmei hei ni kage nai the. Kanei tuang unity hei ni phungc pat khang kage nai the. Kanei tuang taanv hei ni effectively taanc patmei kathuic khou swn chap ma tat bammei la, taanc patmei kathuic khou khaklak mak nga tat bammei la twmei hei na nunc khou lungclianlou khang kage nai the. Mi na ramh makmei pui pu khatni number 4 khou pui pu khatni na nunc hei kaikhunc akhat khou tuang unity hei nai khang kage nai the. Aniu guay intimate relationship hei nai khang kage nai e twmei hei asei aniu tuang scripture khou ruina zauc e tui tha how e. Kumna mi tuang intimate relationship hei nai kan e tui thei mi tuang kaikhunc tei kara gaymei kaikhunc swna nai, kara gaymei kaikhunc swna dai thau e twmei hei aniu how e. Kumna aniu guay ruina zaucmei ganv khou Ephesians chapter 6 tuang verse 4 khou tei zauc e tui thei kumna how e. Pu thiu, nangniw na nunc ta lung tii puamh riu. Mi phaan tei ncham ncheilouna Poubauhmei khou makuat thau o twna heikumna sa e. Mi khou hei alau nunc ta makuat thau nimei khou hei, pu thiu na nunc ta kalung tii puamh riu twna heikumna sa e. Kum e tiki discipline hei kage naina bam the. Mi khou hei nang aniu tuang example hei nowna akhou hei lianlou rey mak ge the. Pu thiu aniu guay, aniu guang discipline swna bammei, alau nunc ta discipline swna bammei hei aniu khou effective sw chak mak puang e twna heikumna sei hei laatow e. Kummei cho tiki aniu guay tuang discipline arana khou ruina ai phungc pat lana mi khou hei lungclian pat re tui thei na nunc ti hei kasiamh gay mbu puang e twmei how e. Kumna thow kummei kaikhunc khou heikumna zauc e tui tha how e. Or aniu tuang society khou heikumna zauc e tui tha how e. Asei hei na nunc ta kasiamhmei hei puipu tuang response, pu twna bammei kiu, parents twna bammei kiu, Sunday school oja hei ni involve sw the. Aniu guay community, society hei kazauh the, church hei kazauh the. Kumna aniu ruina na child dedication ganv khou tei kumna promise sw e. Meic kathuicna rui mi na tei Poubauhmei khou siamruai sw thau ni, siamruai sw thau ni the twna pastor ruina heikumna sa patmei ganv khou tei baanzay thau ngam kan e. Mi tei aniu tuang promise re. Kumna mi na akhat tei kasiamh nimei hei aniu society, church, community hei kage nai e twmei tuang e. Kumna aniu guay tuang lung gutmei sacrifice hei kage nai the. Aniu tuang nzianmei hei kage nai the. Khatni aniu guay tuang discipline hei na nunc khou lungclianlou khang kage nai the twmei hei akumna laatow e. Kumna thow kummei tuang society khou, thow kummei tuang Sunday school khou zaucmei ganv khou favoritism hei mpeyna how e. Thow kummei tuang kaikhunc khou, Sunday school khou na ramh mak kaikhunc khou ntumei nganvmei alau ganv thau twna khaymei kaikhunc hei ni mpeyna nai e tiki mi hei mpeyna Ravguangc hu khou latmei e twna ni heikumna Bible ruina lian e. Kalam thu aniu guay na nunc ta kasiamh hei equally Ravguangc ruina tiilou, Poubauhmei Jisu Khrista ruina church khang sacrifice swlou kamei, kamei ruina meic khang khatna ta sini nzian bu ma, gu sw ga sw makmei tei kumna aniu kaikhunc khou ni kasiamh thau khang kage nai e twmei hei kumna laatow e. Kumna Sunday school student swna heikumna lungcthaumei ganv khou, aniu tuang panty khou hei ni heikumna laatow e. Thowkumhmei thu lungcgay lungcsi kadahmei uza hei ni mpeyna nai e tiki, uza nunc aniu guaymei tei swlak nina khwang e tw tuang e. Asei hei Sunday school, World Sunday School Day khou hei taanna bammei uza nunc khou ni kumna encourage swlou ni e. Aniu taanna bammei hei aniu tuang discipline hei kage nai e, lian pat khang. Asei nang Sunday school lungc khou na gulou rap twmei ruina nang tuang teaching hei luai mak ge tiki, nang tuang outside of the Sunday school, Sunday school kai, Sunday school tuang room paeng khou rui pat rapmei hei nang tuang example gaymei hei lianlou khang kage nai the. Nang tuang latsa lusuan gaymei hei lianlou khang kage nai the. Every step nang ruina taanc patmei kaguay hei nang tuang student ruina zauc bammei twmei hei aniu amuhlou mak khang kage nai e. Heikumna taanna bammei kaguay hei ni aniu guay favoritism hei nai lak nina khwang e. Alau nunc tuang kak khou hei gu sw ga sw lak nina khwang e twna heikumna laatow e. Kalam thu mi tei hei ruina, mi tei ruina na nunc tuang lung tii kabiulou e. Kumna Bible ruina sa e, nangniw na na nunc tuang lung tii kabiu rio twna heikumna sa e. Heikum ni tui thei thu mi ta, mi na nunc ta lungning tii kabiuloumei hei thu aniu guay hei paap di the. Kumna mi tei tat mak khang kage nai e twmei hei kumna asei hei ni tina ningtowlou datmei tuang e. Medical term khou doctor nunc ruina heikumna test sw patloumei five things hei essential sw e, alau nunc ta kasiamh thau khang twmei hei kage nai e twmei hei. Heikumna five things hei naina bam e. Mi khou number one khou hei nzianmei hei, love twmei hei kage naina bam the. Nzianmei kiu akumhmei tuang ram nzian cho tw e tw thei, nzianmei hei ruina aniu guay ta dominate sw khang kage nai the. Alau nunc ta dominate swlou khang kage nai the. Khatni nzianmei hei ruina aniu guay tuang kaikhuy nganvna dominate sw e. Mi na rap makmei second khou discipline hei kage nai e. Medical term khou nganvna heikumna aniu guay ta test sw patloumei hei discipline hei kage nai e, alau nunc ta kasiamhmei khou twmei hei aniu how e. Kumna kathumhmei khou ruina consistency twmei hei ni kage naina bam the. Mi hei ruina standard khou, principle khou, responses khou hei ke kage naina bam the twmei hei aniu how pat re. Mi na rap makmei number four khou ruina healthy family khou hei expect swmei na rap makmei tiki, kaniw guay ta expect swloumei na rap makmei tiki, kaniw guay ta hei ni thuanckulou khang, appreciate swlou khang, impress swlou khang kage nai e twna number four khou heikumna sa e. Number five khou ruina, a man is the head of a home twna heikumna sa e. Medical term khou ruina heikumna kage naimei essential panguh hei heikumna tii patlouna bam the, test sw patlouna bam the. Mi aniu Bible khou na zauhmei rap makmei, aniu medical term khou nganvna heikumna zauc kai e tw tha how e. Mi tei kumna asei hei medical term, social and medical viewpoint ruina test sw patlou kamei guay tei ti the. Aniu tuang Bible khou samei hei nzianmei hei kage nai e, kumna discipline hei kage nai e, consistency hei kage nai e, number three khou kumna healthy family hei kage nai e, kumna pu hei head of the home e twna heikumna Bible khou hei ni heikumna salou the. Mi kaguay tei aniu guay ruina medical viewpoint khou ruina how test sw patloumei, medical viewpoint khou ruina saloumei kaguay tei aniu piu nthuih e tw thei Bible ruina chwnmei khou aniu piu bam the twmei hei aniu how e. Aniu guay tuang nac nunc ta tina discipline swlou khang, kaniw ta tina tilungpuamhmei rap mak nga tina discipline swlou khang hei kachaeng aseh nai e. Mi kiu thu nac nunc ta kasiamh nimei hei kaniw ta irritate sw mak lana, tina frustrate sw mak lana, tina discipline sw khou tw e tw thei thu kaniw ti hei aniu overprotect khou ruina prevent sw nina khwang e twna heikumna ning e. Kalam thu rap lam kaguayna khou aniu ruina overprotect sw lana kaniw guay ta heikumna swna ta bam di tei, alau kaguay hei kaniw lungning khou irritate sw e, kaniw ta, kaniw khou ningsumhmei mpeyna pat re twna heikumna sa e. Kumna mi khou ta ruina aniu guay ganv pat nina khwang e twna kumna sa e. Mei na rap makmei, do not neglect them, neglect swlou mak khang. Rap lam kaguayna khou kaniw ta discipline swlou khang neglect swlou mak khang, nzianlou khang neglect swlou mak khang, care swlou khang neglect swlou mak khang. In every single, kaniw guay ruina katitnamei tuang lat sa bam puni, we should not neglect to listen them. Ni kaniw guay ta nkinglou khang neglect sw mak khang aniu guay kage nai the. Kaniw guay ruina samei kathuih khou, tatmei kathuih khou neglect swlou mak khang kage nai e twna ni heikumna sa e. Kaniw ruina thanmei kathuih khou, mi thei tatmei kathuih khou tei, o mi hei heikum bammei la, or if there is anything to impress them, aniu ruina kaniw guay ta tina kapuang thaulou khang, encourage swlou khang nai e tw thei, encourage swlou khang kage nai the aniu guay. Kumna kaniw guay ta nzianlou nuhmei bam khou kage nai e, the nzianlou khang kage nai the. Mi na ramh makmei kaniw guay ta tina, kaniw tuang responsibility kaniw rana ta tina laa chada khang ni kage nai the twna heikumna sa e. Ephesians chapter 6 tuang verse 4 khou heikumna zauc e tw the aniu how e. Kaniw guay ta bring them up twna English tuang Bible khou heikumna sa e. Kum e tw the thu kaniw guay ti hei aniu ruina makuan maluan thau khang kage nai the. Makuan maluan thau nimei kiu tabui khou cho tw the. Poubauhmei khou makuan maluan thau khang kage nai e twna heikumna Bible ruina sa e. Kaniw guay ta tina daic thaulou khang kage nai the. Kaniw guay ta recognize swlou khang, tina Ravguangc tuang supreme, Ravguangc tuang ngamv kaguay ta tina recognize swlou khang kage nai the. Ravguangc khou, Ravguangc tuang ramzian tei tina recognize swlou khang kage nai the. Ravguangc hei ramh kaguayna re twmei kaniw guay ta tina recognize swlou lana kaniw guay ta tithaylou khang kage nai the twmei hei kumna aniu guay ruina scripture khou zauc e tw the how e. Deuteronomy chapter 6 khou ta zauc e tw the kumna how e. Ravguangc hei ramh guayna kaipouc e, kamei hei nzianmei Ravguangc e, kamei hei mei maansei kaguayna khang sacrifice swloumei Ravguangc e twmei hei aniu how e. Kum e tw the thu aniu guay ruina ka Ravguangc tuang ramzian khou, Ravguangc tuang sacrifice swloumei khou, Ravguangc ruina aniu ta kasiamh thauloumei makuan maluatna bammei khou hei aniu Ravguangc tuang ramgay tei tina lian pat khang kage nai the twmei hei, na nunc ta tithaylou khang kage nai the twmei hei, heikumna aniu ruina how e. Ni na ramh makmei aniu guay ruina ni Ravguangc tuang lat hei tipiulou khang kage nai the twmei hei aniu how e. Deuteronomy chapter 6 tuang verse 10 and 12 khou zauc e tw the kumna kaniw guay ruina luailoumei khou tei heikumna sa e, warn them twna heikumna sa e. Kum e tw the warn swlou nimei kiu, akumhmei tuang warn ram sw sw nina tw e tw the. Kaniw kaguay khou taanc lan pat pwkhou mi khou hei punishment nai e, taanc sumhmei khang hei, taanc nthuihmei khang hei swan nai, rewards nai e twmei hei aniu guay kaniw ta warn swlou khang kage nai the twmei tuang e. Kumna kaniw kaguay ta bring them up in discipline ni, kaniw guay ta discipline khou tina zan makuat maluan thaulou khang kage nai the. Discipline twna sana bammei tuang latkaeng kiu thu, training the children, instructing children twna heikumna sa e, teaching children ni. Hebrew chapter 12 khou aniu guay ruina zauc e tw the how e. Ravguangc ruina discipline hei nzian e twmei hei aniu guay how e. Kumna aniu nac nunc ta kasiamh thau khou tw e tw the, aniu guay hei discipline swlou khang, first khou discipline swlou khang kage nai the. Kaneimei khou ruina Ravguangc tuang latkaeng khou instruction tiilou khang kage nai the. Heikumna lungc nina e twmei pui pu aniu kaguay, Sunday school uza swna bammei aniu kaguay hei aniu tuang responsibility mpeyna daina nai bam e twmei hei kumna how e. Kumna verse 4 tuang ending khou tei heikumna zauc e tw the how e. Instruct them twna heikumna sa e kaniw guay ta. Kum e tw the thu kaniw ta instruct sw nimei kiu tabui tuang instruction cho tw e the. Maansei ruina rule establish swlou lana mi tuang rule khou hei rule and regulation hei nai e. Mi khou hei rewards nai e. Mi khou hei rule and regulation obey sw makmei khang punishment hei nai e twmei hei aniu guay tina thaylou khang kage nai the. Kumna nchumhmei khou tei kaniw ta tina piulou khang kage nai the twmei tuang e. Kumna aniu guay ruina kaniw guay ta dinc ntulou khang, Ravguangc tuang latkaeng hei dinc ntulou khang kage nai the. Kumna Ravguangc ruina kahawmei nang panty khou Ravguangc ruina kahawmei mi hei e de twmei tei kalun ti thaylou khang kage nai the. Kumna aniu guay mi tei na ramh makmei tiki Ravguangc ruina aniu kaguay khang ringh bam nsa tiilou e twmei tuang salvation tuang lam hei instruction kaniw khang tiilou khang kage nai the. Ringh bam hei Ravguangc khou rui guangmei tuang e. Ringhpouc ruina aniu kaguay khang ringcsuangmei tiiloumei e twmei hei aniu pui pu khatni Sunday school tuang uza swna bammei aniu kaguay hei, nac nunc ti hei salvation tuang lam khou hei ni instruction swlou khang kage nai the. Kaniw ta physically discipline swloumei na ramh makmei, kaniw ta socially discipline swloumei na ramh makmei tiki kaniw kaguay ti hei ni salvation tuang lam khou nthanna dinclou khang kage nai the twmei hei asei mi tuang text hei ruina aniu guay zaumei ganv khou how e. Kumna puipu akhat swna bammei, asei Sunday school na, Sunday school tuang uza swna bammei nang aniu kaguay khang hei responsibility hei mpeyna daina naina bam the. Alau nunc tuang panty kasiamh khang, alau nunc ta tina discipline swlou khang, alau nunc ta instruction swlou khang hei aniu puipu, aniu guay church akhat swna responsibility hei mpeyna daina nai bam the twmei hei kumna how e. Kumna asei hei, Sunday school khou thowkumhmei ruina, Sunday school tuang panty khou ruina thowkumhmei ruina kaniw lungning bakna bammei mpeyna nai e. Kaniw lung suna bammei student alau nunc mpeyna ni nai e. Mi hei aniu tuang uza nunc aniu tuang suaimei e. Kaikhunc khou ruina thowkumhmei kaniw puipu ruina ningmei khou tei tiguang tangc thuilou mak bi zaeng khou rui kaniw tuang panty hei ni suaina bammei mpeyna nai e. Puipu aniu guay ruina ningmei khou na rap makmei, aniu tuang expectation khou tana tiguang tangc khang aniu guay karapmei rap makmei. Tiki alau nunc hei kaniw tabui tuang khou kahaw bo, kaniw ruina tat gut nimei hei kumhmei tuang tuang line khou tei kaniw tat gut ni bam bo twmei hei education line khou bam puni the, tabui tuang line khou bam puni the, aniu guay kaphiatlou khang kage nai e, zauc suina zauclou khang kage nai e twmei hei asei aniu guay scripture zauhmei ganv khou heikumna how e. Mi zaeng khou ruina asei hei aniu puipu na nunc ruina latpiumei, na nunc ta latpiu o twna samei na rap makmei. Tiki na nunc khang aniu ruina talou nimei tuang thouc hei mpeyna naina bam the twmei hei puipu asei khou ruina aniu thaylou lana aniu tuang panty khou, aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang ganvna nouna khou nganvna aniu lungclian dhauh pat lana taanc pat khang kage nai the twmei hei kumna sharing swloumei tuang the. Kinglouna bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu. Amen.